Haino hai lamsogo joto bayap songno chini channel o kaisa information rwnani bagwi ma phaikha. Naidi, haino hai Supervisor ICDS Group C non-gazetted ni last date extend wngwi thangkha 21st March jora 2022. Hinkhe teibo kwbangma chini Tiprasa rok tabukbo apply khaijakya tongkha, hinkhe apply khaimano khobor kaham, kaham kheno apply khaino aste aste twrwk twrwk. Hinkhe oro apply, oro sini apply khaimano. Hinkhe omoni seat tongo, ST seat atta tongo. Age last date tongmani omoni 20, January 20 tongmani. Aboni ulo 15 February wngwi thangkha khwna last date tongmani. Tabuk taisa extend khai bwswk khai rwkha, 21st March jora khai rwkha. Hinkhe omoni baire kebo swngna tongkha hinkhe comment khai swngdi, comment khai sadi. Tai omoni exam date rok ongkhorkha hinkhe chwng teibo information rwnai nangno. Hinkhe chini channel o tabuk subscribe khaijakya tongkha hinkhe subscribe khai rwdi. Hambai.